Ki namanya ontran. Sewa dhewe jogeti dhewe. Yes. Biasanya kan masih anu ya disewa dhewe tapi ana sing joget. Ya. Ana sing joget yo wong kampung lah opo iki disewa dhewe dijogeti dhewe. Lah aku bingung kakake. Selamat siang Bolo, kali ini kita dari Kerenceng Kepung Kediri. Ya. Saya mendarat di Kediri, Rek. Ini ada tempat cek soundnya Desmo, Blizzard, dan HM46. Karnaval tanggal 13 September dan 12 September nanti malam cek sound Dusun Wagean, Desa Kerenceng, Kepung Kediri. Tuh, Blizzard di sana, guys. Wah, ini ya, penjor kekinian ya. Ndelok opo sampean? Penjor kekinian, nah ini bisa muter ini ya. Ini bisa muter, di situ ada dinamonya. Dinamo. Terus ada gearnya, ada rantainya. Jadi bisa muter-muter, terus ada lampunya juga. Nah, ini relaynya di sini. Tinggal nyolokin ke listrik. Bisa nyala dan bisa muter. Oh ya, untuk bahan dari penjornya ini pakai daun lontar. Penjor Bali kekinian, yuk ala-ala Bali tapi buat karnaval kekinian ya ini. Rambutnya nih rumput Jepang nih. Ini rumput Jepang, kain paralon, bunganya sintetis dari gabus atau eva. Mau warning guys. Ini bisa muter juga ini. Ada dinamonya ini. Mending bikin sendiri. Dan ini katanya disewakan. Kalau sudah selesai acara di sini bisa disewakan. Daun lontar ya. Kalau ini kertas, dinamonya gede, seperti dinamonya kipas angin. Ada gearnya, ada rantainya. Disewakno, lemari disewakno, lumayan lah. Malah mboten kula Pak Lurah Pak Lurah kula kerjanya. Seberapa Pak Lurah? Iki sing nyewa penyewa tunggal untuk Blizzard. Penyewa anu iki gak kaleng-kaleng tunggal. Jadi ceritanya ini ya lucu gak lucu ya. Pak Aris ini gak ada komunikasi sama sekali. Gak ada komunikasi sama sekali. Sama saya itu nggak ada komunikasi sama sekali. Yang komunikasi mungkin keponakannya atau siapa dulu. Keponakan saya. Nah, cuma tanya-tanya. Nah, saya nggak janjian sama Pak Aris ini. Pak Aris langsung datang ke gudang. Untungnya saya itu pas di gudang. Aku pas di gudang. Loh, bocah-bocah. Wes sing goleki yo. Aku gak semene nembe wong ngene. Sopo? Yo goleki. Gak kenal. Nggih, Pak. Masuk pas di gudang iki, dalam kantor. Untuk nopo? Ajenge woson. Ajenge woson. Oh nggih, damel acara nopo karnaval itu pundi Kediri. Wis bla bla bla. Baru aku iki takon. Saya tanya, "Maris, niki sing joget sinten tiang kampung nopo sinten?" Mboten sing joget, gak ada yang joget saya. Mboten sing joget, Mas. Iki joget iki kula, juga kula dari ujug dulu. Bingung kan. Jadi yang nyewa iki ya wis penyewa tunggal. Penyewa tunggal mintanya itu sebaiknya pokoknya sing ngontran-ngontran. Wis pokoknya lagi ini sak Jutrone sampai Paris ini
pinginane bingung masalah penjor karena penjor itu kepingin sing apik sing mewah sampai tekakno teko Banyuwangi. Penjor. Akhirnya nekakno tenan nekakno bukan mau sewa itu kemarin gak salah mau sewa itu 6 juta. 6 juta. 6 juta. Sewa penjor to. Dari Banyuwangi. Akhirnya kesuwen dituku pisan. Penjor sampai dituku pisan wis. Anu sampe kula bayar sekalian penjor iki. Aku sampe bingung kok. Nggih, nanti bisa di anu niku, Pak, disewakan di daerah sini. Iya, heeh. Nggih. Apik kali. Penyewa yang unik jadi ya nang gudang itu ya Pak Ari sak keluarga sing joget ya niku lho Mas aku bingung ya apa konsepe Nonton. Engko sone liwat ambe nimburi longgo nang ngoding kene longgo ngopi. Penyewanya tunggal. Pokoknya ini kula pun koordinasi kali Pak. Pak, sakit sampean bisa harus perform nyanyi Pak. Oke, siap. unik ini. Makanya terus kemarin itu saya dikasih nomor urut paling belakang sendiri buat maskot. Gitu. Malah tadi buri dulu. Pesertanya berapa sih di sini, Pak? 23 Mas. 23. Nah, Oh. 23. Di sini paling belakang. Paling belakang. Belakangnya Bismo sama HM. Taruh maskot. Gede. Wah. Bedilis. Salite mbek bajo iki. Satu ekstrim. Perbedilan. Ini bedil pusat asli iki. Bedil pusat lah ya lho. Yang mau beli bedil ini ready belum? Ya. Bu namanya apa Spartawan. Kalau Sparta itu merek yang paling tertinggi Mas. Sama Lembu Suro itu merek yang tertinggi. Cuman unitnya itu yang Agak sulit. agak pikirnya agak lama. Yang ini kan hantu riba yang terbaru Mas. Makanya kan sekarang namanya kan diganti HR King ya itu Mas. Hantu riba. Nah, Hantu rimba. Oh. Nah, ini penjualan nih 1 bulan bisa sampai 400 pucuk. nah sebulan aja Pak. 400 pucuk. Ini pakai gas nih anu. Iya Mas. Ada pompanya sendiri. Jadi bedil pusat tenan polo. Nah, ini unik lagi. Ini ada yang unik. Jadi setelah Pak Aris pulang nih, Pak Aris ini wis mulai ceritane, wis mulai. Aku nggak duwe nomor HP ini. Ceritane. Nggak duwe nomor HP ini, Pak Aris pada waktu itu sempat WA. Cuman kan kadang WA aku wis kependem di bawah nggak tahu. Aku bingung, iki penyewa aku sing nang sampai nang konten kreator kan, kreator itu tanya. Iki sing nyewa aku iki sapa tolong golekno info. Soalnya iki wis DP, aku gak iso ngubungi. Tak golek nang HP wis ndak ono. Sing nomere keponakannya lah kan nggak tahu keponakannya itu bahwa itu keponakannya Pak Ris aku nggak ngerti. Jadi aku bingung iki kudu hubungi sapa aku. Pas di Kediri. Jadwalnya ada, DP-nya ada tapi nomornya lupa. Pak Aris pulang, aku bingung. Aku mah gak jalur nomor HP ini. Wis, jadi ceritanya unik kok. Akhirnya anu pas itu Pak Aris WA. Nah, ketemu wis. Ini penyewa paling unik ini bisa tuh ya. Penyewa paling unik. Disewa dhewe, mintae pokoknya sing kontrak sing wow wis. Mas kasih videotron Mas iki duwat gak? Videotron iki duwat gak?
Terus wis dadak kabeh lah. Kurang 1 bulan apa? Nggih. Berapa ya berarti? Kurang 1 bulan. Video Tron apa dadi aku waduh. Kurang 1 bulan. Untung ngono. Minta sing pokoke sing wah wis karena jadi maskot iki. Yes. Sing joget ini ada yang joget tapi nggih sekarang. Gak ada, Mas. Gak ada sing joget. Itu besok saya itu sampai garis finish itu ya cuman aku, anakku 2, yang kecil itu kan anakku 3, yang kecil itu sama ibunya di mobil kan Mas. Iya Mas yang itu. Iya no maneh. Itu di panggung hormat nggak ada Itu Pak Lurah ya. kan paling kepala desanya Mas yang perform nanti. Ini gak kepala desa ya. Saya malah sing kon perform. Ini jan unik tenan iki. Unik kok. Sampai aku takok. Aris, lagune nopo? Sembarang Mas, setel sembarang kok. Aduh ya Allah. Salah aku gimana? Ki namanya ontran. Ontran. Sewa dhewe jogeti dhewe. Yes. Biasanya kan masih anu ya disewa dhewe tapi ana sing joget. Ya. Ana sing joget ya wong kampung lah opo iki disewa dhewe dijogeti dhewe. Lah aku bingung kakak. Oke, siap. Tapi nggih memang jodoh. Nah iya Mas, betul. Ini Oke. Ya, jangan lupa merapat bolo-bolo ke Kediri besok karnaval malam ini Jackson. Niki dusun apa? Bagian Desa Krenceng. Oh, dusun Kewagean Desa Krenceng, tempatnya Blizzard, Tismo sama HM46. Jacksonnya nanti malam. Sama besok karnaval. Startnya dari sini nggih? Enggak Mas, startnya dari Krenceng. Oh, dari Lapangan Krenceng. finish balik desa. Oke, siap. 23 son dan Kediri itu. Tempat Jacksonnya bagian. Tempat Jacksonnya di Kewagean ini. Oke.